Hello mayam, ngasidi chenggum amuk thongjarage. Chenggum thongbasi hawbadagi loiba phawba amuk yengminarasi. Chenggum si chawgadaba kharadi watli. Nong lakpasidadi adum phuktatle. Chenggum na hawbasi yengbada yam phajagara yani. Ngorok ngawna yam phajana cung na tawraga hawraga leibado yam phajai. Adu masai leiga salaga ti yam phajai adu kuina masi lei salaga leiraga di tin jangal. Aduna sumaina lei satringeda hekosina tin di amta sangdre. Hojing matamgi khwaidagi hawba hinjangsi chenggum thongbasini. Chenggum ngawbabu oiro thongbabu oiro aduki mati hawi. Chenggum si bazar daga yonbadi yam tang khare yani. Chenggum haibasi sai mafam khudimaktadi hawdabanina yamna mamal lei. Handakti yungi su yam sawdre chenggum si. Mamang jahi dagadi yam sawe adu handakti sawdre. Nong hena chubagira karigin mukhangdi. Handakti sawdre. तो मथक थंबा कोवर से फजना लौथोगा फजना सेलगा सेमबा अदुगा फजना सु खेतोकबा खेलगा अमुक सेमबा खर खर चावना अदुम सेमसु अदुम याय पिकना अदुम सेमसु याय दो आइगी ओइनादि ngasiदी खर खर चावना अदुम सेमे chenggum sembasi matamde yam changbani ngasai amamam ta oina sembani na nana phajana chenggum si semba matamda phajana semdragadi hawbadu watli dana chenggum sida makhal ani di leidana makhal amana khoigi piaga yam sangaga leiba ama amakhak amaga lei aduga sisina thongbada hawi aduga atopa amaduna khoigi ngauraga chabada hawbani sidi thongaga khoigi manamga yam nungsiraga hawbudo sigi chenggum je yam hawi chenggum si semba loire masum tahale phajana jamthoktana nuga sida leire maroina kupi moro atekpa tespata ngari chenggum thongbada haptoini maroina kupi na thongdoini hawai sangbiga thabiga ma sambut tawjarage akhaba se ama meserage sigi akhaba je charong yam phajana pale sima umoroka ngaga ngari ga tawraga ama melage asi lok thungba da so yam chaba phai sigi akhaba se aduki matika nei haksang da sima melage chenggum si thongdringai da khanga saba mathak sida ngasagi sengna jamthoba chenggum se amuk phajana ngauraga chenggum manungda yawgiba ising mayamdo hana lawthoktoini aduga phajana lawthoba matungsida singdu sengna lawthoga chenggum ji amuk thongdoini ngaktang makhung kupsalaga chenggum si thammani chenggum manungda yawriba ising mayam si loina thoklay asigi mahi sini aina lawthoktoisi chenggum si chu loina pathare sigi mahi se thongba matamda yaholoidoini aigi kuthong si mayam ga manabra yengbiu asigi mahi mayam si ngahaktang thamaga loina lawthoktoini mahi mayam ama thoklay chenggum ngakta oina lawkhatlage masum tahallaga phajana chenggum se ngakta oina lawthoe
Chenggum thongbasi sigi mahi se lawthoga thongbasina mahau leibani mayam jo aigi khuthong se amukta try tawbiu yam haubani mahi mayam ama thogle sida leire tu Chenggum amuk thongjaraage thau se khara yamna di hape Chenggum thongbasi thau khara yamagana haubani tespata khara thadare tespata thakpa chu manam nungsiraga yam haubani paspuron khara sumu mathakta thadare maroi nakupi si khara yamna di hapani Chenggum thongbada maroi nakupi khara yambase mahau leibani aduna ai khara yame maroi nakupi si khara yamna oina Chenggum thongbasida oina hapage ngahaktan amuk maroi nakupi si ngaurani morok tangai se khara yamna hapchale manam nungsiraga Chenggum thongbadadi morok tangai thakpasi yam haubani manam ju yam nungsibani ngahaktan amuk maroi mapang mayam siga ngauminarani ngari se fazana lawthoe sengna jamthoe ngari khara hapasisu haubani aduna ngari khara machu aina ngausalle maroi mapang mayam si munsale asagi fazana machum tahalaba Chenggum se amuk loina ngauminarani ngahaktan fazana otlani ngasai mahi ayambadi ngasai lawthokrabanina mahi di thoklaro makhung kupsalle ngahaktan thammani yongchak maru se khara ama hapchale machu thakpa yarani dana machu khara ama chaisalle morok atekpa yaugrabnina morok di yam thakre morok khara ama hapchalle jira khara amaga jira di khara yam thakchalle jira khara yam base haubani thum chu adum thakchalle fazana amu okhairani Chenggumji fazana mulle thum morok loina hapkrabanina sigi matamsida angauba khara chage raso adum lawthoga chaba yare fazana mulle mahi oina ba ising asaba khara among haijelle ngahaktan fazana sawandoini Chenggum thongbasi nga atawbagumba hapasu yam hawi aduna aina ngasidi nga atawba
khara amamuk hapjarage nga atawbase chengum thongbasida nga atawba hapase hawbani se khara ama sum hapjallani adum sawhallaga adum loire chengum thongbasi kaisu kuidabani mahau su yamna leibani Jang si manam yam nungsire chengum gi manam nungsibase duki matik jang ja hawgadaba man ngai manam nungsibado adumaina manam yam nungsire akum ngaktang kupsalaga fazana sawalani yarani chengum thongbasi mahi si khara kangsalabani na adum loire chengum thongba mahi yam langba hawtabani chengum thongbada yarani tingota khara apjare chengum thongbasi hawgadaba manbra yengbiu mayamna comment da haibiramu hawai asangbiga thabiga mu chambut tawjarage kukarda amutang anirak kamaga adum mulladabani chambutsu loire simasu khara tengota hapsare Sigi aigi mathel si chengum thongba ama thabiga hawai asangbiga champut ama akhaba metpasi u moroka ngariga ngaga tawraga akhaba metpa ama asina aigi ngasigi mathel ni mayamna aigi channel sibu like share amadi subscribe tawbiramu matungda nungai nungai ba video amuk putuna lakjarage